شلاملكم يا قرطة سفيتلانا أدي إحنا جو مدرسة ماتت أرميفخ جو أطرد روسيا بدرايفخ شلاملكم بيخيطر أختن مالتم يا قرطة سفيتلانا. Здравствуйте, уважаемая Светлана. Мы находимся в селе Урмия, в России, в Урмийской школе. Хотим представить нашим слушателям директора школы. Расскажите нам, пожалуйста, немного о себе. Представьтесь. Меня зовут Светлана. Я родилась в Урмии. Являюсь внучкой одного из основателей села Урмия, правнучкой одного из основателей села Урмия. Я закончила эту школу и потом переехала сюда преподавать. Вот уже 9 лет я являюсь директором этой школы. Шлям алейкум. Меня карта Светлана, мирекат шимо или Светлана, как иля брита, джудаха мата. Баба саво тиена من Урми, من أطرد أورمي. أي إلى ناتجت خاناشة كت إلى تيا من أورمي كت إيفا بنايو آماتها. سفيتلانا قريتلا جدا مدرسة بوركتولا ومن بر هذا درتلا لخا بالخرابي وأني تمنياشن إلى دبرمت المدرسة. مدرسة. إنه بقارة بتاعي لأني ناشط غزايا بيان يطي سفيتلانا بابو يموتي من أرمي إلى جو إيرو جو أرمي ماتت إلى جو روسيا جربستلا كدا مدرسة طريتلا قامودي اللي شان بيان البداية. Мне кажется, Светлана хочет лишать пармуила, а она бخشаван пармуила абукара улетер джиманекатах шаман алджувабах. Ну, к сожалению, так получилось, что языка я, не знаю, потому что я принадлежу к двум культурам. У меня мама ассирийка, папа русский. Вот. Обязательным условием того, чтобы он женился, ему дали согласие жениться на моей маме, было условие выучить язык. Мой папа русский, он знает ассирийский язык. Вот, к сожалению, я нет. Ну, так получилось. Но обязательно вот, потомство мы своим детям уже передаем. Обязательно язык прививаем. Раба Мапшимантала, мне кажется, Светлана Мара Раба Мапшимантала, Катлеля Бдаю Лишана, Сабаб Бабо или Урусная, ему или Бне Урми Суретела, у Амдан Бабо Батлабова ему, Бяева Джавервала, Хабукара Атфакат, Лишана Джер Ятил, Урусная Липу Лишана Диан. Ина هذا بيتلك ياسور لنا ديا لشانا لنا ليبو ورابا بشيمنا كبودا شولا وادي أن ياسورت كتوايل نافج مالو بينا لشانا وياسوري لشانا بدايونا. رابا سباي ميقرتا رابي سفيتلانا كتخمنت ديوخن ياسورت كت أديو عاد مقرويات كان خايمة تفتت فبردن شطولة بقراية كما مارتلا كما ليلة شابرتا كما بشمانتلا قد يالسور عاد يالسورة تبلالبلخ أن يالسورة من بار إسريت لايشن إن لشانت سورة ين أرناي بخرين لخ لا يطيله كما تشاتون له مقرويتهم قاتل شاروبيتهم مقرويتهم لخ جدا مدرسة ينلا لشان جامع. Скажите нам, пожалуйста, вы испытали на себе, как это тяжело, незнание языка. И что сейчас делается в вашей школе для этого? У вас тут многонациональная школа, насколько мы знаем. Что вы прививаете детям и какой уровень изучения языка на данный момент? Да, действительно, у нас 95% учащихся являются ассирийцами. Вот, небольшой процент есть греки, в основном русские. И с 2007 года у нас уже изначально преподавался факультативно язык, ассирийский язык. И вот уже 3 года ассирийский язык внесен в учебный план школы и преподается как предмет наравне с русским языком, с литературой, с историей и с другими предметами. Раба Мапшимантала Катхатхашин Лахалена Мукрия Лишана وأني تماشن خارايا تلون رابطة شمويل ميلنا عين مكروي ولا لشانة أطورايا جو مدرسة
تجي 5% تيالوب جو مدرسة أطراينا تلمني خشمة غريكناية ورسناية وخشمة شنو ليشانا كاتي يافا هجمة يافا كمدرسة خشمة صاحبتها كمقرتة ليشانا إنا أني طلاشة نتخاراية مورونا جو كانونة دا مدرسة مقرتة ليشانا وشو جو شبتها خاصة اتلون درس ويا لو بنات أطراية بليكونا ليشانا اشتفتها وقرتها. Могу добавить еще можно. Вот, у нас, значит, всегда, то есть традиционно отмечается День родного языка, ассирийского языка. Все национальные праздники ассирийские, это прививается детям. Мы являемся уже 3 года подряд, принимаем участие в конкурсе международном, конкурс образовательных программ «Диалог. Путь к пониманию». И вот именно туда мы вынесли такие темы, как толерантность, проблемы миграции, детей-мигрантов, обучение ассирийскому языку как родному, русскому языку как неродному. Вот. Мы являемся 3 года подряд финалистами. Организатор этого конкурса помог правительство Москвы и комиссия. يا سيطلانا مرقت أني تشماشن جو داني مدفات كت إنا خادروانت أرمي أني بدينات سور بريش كت إنا قرب أرمي ويلا تشوشيتا خاصة إيش بجماعنا من شل مدرسات داني مدفات داني مدينات ويلا شخصيتها ويلا بوكار بوت مقرتة ليشانات بريش ملتها مقريتها مردوتها وتشقيتها تشل ملتها كت إنا بخيالها ومدرسة أرمي فايلة بكرامولا أسخصيتها وهمشة شمدني بوش أول فايلة بوش راما فايلة وقاطوسة همشة بازدا مدرسة همزومنا كت خزيمون دخس بايلة خش مقري ليشانا أنت كتت خلينا ميقرتها ربي سبتلانا علشان شلخة أمتا أنا قايل قاتل كتخمنت ديوخم مخا مدبرانت خا مدرشتا كما أنا قايل كما مع يطران اللي يبتت ليشانا جانا دي أمتا دي ملت قد إيبر و دي بنداون يبتت ليشان قطر وليشان خيمز إن ليشان جان كل ملت كما أنا قايل Светлана, скажите, пожалуйста, насколько важно для каждого из живущих народов в этом регионе изучение своего языка, изучение государственного языка? На каком уровне должны поставлены быть эти языки для образования и для изучения, и чтобы каждый народ мог гордиться этим, и чтобы это было важно для них? Как вы думаете, насколько возможно сделать, чтобы все это было правильно и на уровне доступном для всех? Да, я согласна. Очень важно, чтобы каждый народ знал свой язык, умел говорить как история, так и язык. Без прошлого нет будущего. Поэтому каждая национальность должна сохранить свою самобытность, свой язык, свою историю. Вот. Для этого яркий пример – это наша школа, что у нас уже преподается, он как наряду с русским языком. С другими предметами основными преподается ассирийский язык. То есть это гарантия того, что нашему народу ассимиляция не грозит. Это очень важно. Раба спай букарлы, у раба эненкетеля, как они чмашины, алишана макруювах, وإن لا يتخى تشقيت جانا إحنا لاعبين إيتوتا ويا السورة ديان بخشابن وبخيلة على ما رنكر تسكتلانا تخمونبن يا السورة ديان ليه تلقي ليشانا بيطيلا تشقيتها بيطيلا مردوتها وهمزمي ليشانا بابا ساغي رابس باين ميقرت سفيتلانا أدي ديرخ مثل المدرسة كما سكولاي يعلوك تلوهم جدا مدرسة من ماتت أرميا.
Светлана, скажите, пожалуйста, сколько учащихся у вас сейчас в школе? Именно с села или, может, есть еще? Нет, у нас только школа предназначена для жителей села, 92 учащихся учатся в школе. Эти три ялупина джу медресте, сама зода сюряйна. Дахмира работа Светлана, эти 5% сюряйна. لخا بايختار رخمنتا من خبر قد عاد ليفت قريتا بليشان سولايا بسبب بابخ إيفا أورسمايا يمخ إيفا سوليتا تيتا من أرمي وعادي عزدخ جانخ بشورايا مرخ بشمتا بتعمل دي بوش سبابتو يا مويت فليشان اللبتو هموني بخ عاد أني زحمتي قرشتيبت إن ياسورت أديو مخرو يبت بدبرانو تديه أن يلبيل ليشان جاني خائقار جورل كم يقرتنا بسيطلان. Уважаемая Светлана, так получилось, что вы не изучали свой язык, у вас он не преподавался в ваше время, и еще и у вас интернациональная семья, но сейчас под вашим руководством, дай Бог, чтобы это продолжалось изучение, и ваши дети, и все следующее поколение будут свободно владеть языком. Да, обязательно. Большое вам Спасибо спасибо. вам. كون أدرى باسنتا Спасибо. بطانا بخمنتا بلوخو بوش مشان باسنتا